Mwensi asimwabeta county chinto chionsi yamana bagusibonsi bagotoka kirase Kisii County, Nyamira County amona bagusibonsi bamenyete isiko na rolire nkwanira mang'ana ya rero marogo bero iga okoba ndoje nga influence na barai ba Kisii gose Gusii in general na kene gionse kego to affect Gusii ndoto kire tu agekwana rero na chire no bwororo bonene kusaba abagaka baito ba Kisii County specifically abarandia ba Kisii County specifically na abasasiroti baito Bishop Mairura entagete ngo basabasa maskani mosoega timokonye county yaitu ya Kisii. County yaitu ya Kisii ngo sarikere. County yaitu ya Kisii teribuya. County yaitu ya Kisii ya baire nchiragete etari buya. Naende bone tutagete intervention y'abantu bonsipi. Na aberete Gusii wiki ngima. Kana aberete Gusii ali abantu bangecherete mwane ebarenga abange bobe abange aba MCA ba Kisii County bachorire mbachete abakorie biasara be town ya Busongo nechi town chinde mbachete aba na border from different places mbachete na abantu abakorie gasi be county ya Kisii na representatives babo mbachete abanyagitari bagacha abarandi abaito bechikanisa bagacha kundigia ngabatebya ngabane chi advice ngabatena kibatakire gokora ngabatei baire ngora serikali enene nero na abatebirie na brief ya serikali enene lakini natagete kwanza mugusia manyenki kagendrete korutu akoreto bochorio mwako mugimo welire ndarende yo mugusi kwanza ngagaste yo yakorekanire Kisii chibesa nchi achete Kisii yakonyora about 13 billion shillings. Lakini wana yiri magana yega city anya tige turakwana magana mangao egento kia beire kebe Kisii galia oboke bago bwaichoire oboke bago bwabuchire noboke bago bwabuchire kurwa saba na siasa naende egento bwabucheire eyabeire nga amatukaya muntu tayo takere gokwana kende kobori kende igoro ya county okoboria obotenenere bwa county ebokoba bube mugavana awonchoka akanyora ngaye ore week otomera abantu bagwake iboko bagoita usaigo abantu gochakira abanene gochabake aba MCA egasi yabo no korosiri chiko bunge eri county assembly ba korosiri chiko ba korane budget inere gasi aba MCA ekero bagwetia machiko batayetetia machika alio mugavana tagete bali bagopinga bagotumirwa abo muraba baka botuko aba MCA ose babekirwa aba muranchera mbagwete kwenda chinsobo muisonde mugavana na aleta ebegento kuruke finance bill ya county akalete county akateba ngarasimete bateba chibesa chitakire kurusigwa egere county anyora chibesa abarandia bakane tax bakwenda gukora kesha botuko 2020 bakwenda gukora crusade bakanire chi crusade ngai gobana nani chikambi chitakirwa kaneru kiagara ekobe ngwete babata neriogi likogwa amamanda bakora Busongo se Kisii aba MCA mbare bapingete bakatayanga nkieke kimokora lakini chikirindi aeta irita ekiara gioka omugavana takiri gwetia lakini ba etia kiagara bali bare gopinga bare ngabake abande bagatebe kubogo pinga toko bake iboko bakaba MCA ebawobwete chikari chia bali basokire skaria konyore gari ekubwati ko ya twibirore ngangwa pingete gento gete gavana atagete abande bamago akwa mo MCA obokimonge bumachoge
abekere tu abamura gochia matanga bugoye ngataswa amatanga taswa yani abekere bamura kira ase kire kona ne mite ya makombe asiki ni gabole tikore budget ya county ya Kisii kurwanira abantu baye babo Kimonge umachoge abore tikore ebitacho biri biabete promised abore tikore chibesa chiachire county mugavana atebete nganko bare nkobe kare kire kenyuro bonera agoteba ngaba MCA bawo pingange bataite contract obuno bakora mu MCA te yora contract ari governor okurwa ekuru igune procurement office bono atari kubikira ba MCA abitina bakora mu MCA te yonye control kuruenga tari kuruenga kiyongwae na bono iga bagina to kora chi county chionzi chia Kenya tigana na mangana nini chi county chionzi chia Kenya mu MCA te yokoye gubesa ngabono nga genda kora procurement is done by the public officers lakini bono kikia kora kubosongali procurement ya county ebintu bya county ebigokoreru enyumba yo mugavana no nyene chief officer mbabuga tinguru na agani kuguri karamu kero ya erire erangi na ene ni batebye genteke mubuga tebu yaba gusiba minto na agani kuguri karamu bantebiri chief officer yo mugavana bantebiri na agani kuguri karamu no ene karamu tu oserangi yo go print masakara atakire ko gendo mugavana abe KCI akoba masakara gochimotonto bwo mugavana akanyacha abe KCI etete bwa tinguru eno kero kuruka AI mbabuga ati access AI yani oro chief officer rieta mbabuga ati access mbago sign kende gento kyo kegenda county ali amasakara ali bona ichoire mu mugavana ichiriga akwa mwangere kya go sign gakorere ketari korose besa ogetiga gakorere kinkibuga ati kende ogetiga abantu bono gali bachande gete county abante bakolie gaze bakoenda basaini basoke kegere bari motivated gento kyo bakora they live in fear onde akobori nga governor na kibinto biko bayiga otomuru abamura baenda bamwaka ivuko bamuita abantu baitirwe bachandikire agotomuru bagekudi ke abantu gosini 20 baenda bamurwandi baitirwe bakolie gazi bari kunyara gukwana nkieke kiaba siku hizi none chigari che county chigutareru nebibago chief officer ko ruwe gari abamura babikwe gari ime no bagunjokara ne chigari ya town yali koligia abantu ngabona tari kumanya nga inyare bamenyete tumuite umusaye umusini ni ogokore county origetu ngakirie nkoro ebamuchirete moisonde aria asamenyete Kisii bakamwake mesumariga motu ya mukaye bakamagwaka mukaye agote bungaye ni nkwajitu kubori mugavana maswali bakamwaka bagakadagira siarege hakire na mukaye bakabwata mukaye yani bakumubwata inchira itubwe masikania somo sacho yari bakomateiga rasmus ke governor babegete chimaski batubete bakamaiso bono nkieke kia bagusi nkieke bono ye ikire bakasa barandi rabu bachandegete abantu mwarora bali mu ba ECD bako complain mwarora bali ba ECD bako complain bangaine tingo biko bari permanent no ni mesara mbari koli bachiete ko complain mwarora mugavana ka gweta na town gakubarama kero muntu gakobori e point yabwa tnemo oyo ne contract yatagete nkamulina nana yuka gata yabantu nga osore contract yata inchenkorre ki contract nchembwa tobisi nene ga bwate ndebuya kwani ya contract ngiyo jokore county my friend yani nchandeke no mugavana kimbwate president ngo kuonera kira lituko onye kintare contract kulgi president titaikaibire nanyolire kigare biasara lazima abantu bakora kirende. Why is it that everybody is crying? Aito kuibori muheshimiwa Donya muhetanire nera ngoko bachite kuigore gesima magena egesima kyo konya bangina kwa motomira babantu bachaye ku mwaka omuheshimiwa Senator Onyonka muri guchiyamo nera mwaka campaign nere ere kwa tebetenga nechi contract ya tagetenga nechi besare kugusaba Donya renki atagete muguta nera ko bachite kuigora mangane yegesima nebintu binde binge barayi bonse byonde tayo guchiyamo nera onde tayo bakaba imusiye bago bona ye ngaki okugamba nonye no deputy governor ni nyentire asire kokwana mu deputy governor na monyora my friend ili baende conference Eldoret yani akwamete county yangire kumukiriya chibesa ichiyoko beka chigari ya mafuta akwamete
na hatemire kumurigita riko ikerera lakini ngakwana mumuro wa nero ko ngakire simi ko ntenga gaki ebinte ebire iga nkonyere tata agonsaba akansaba chibe ko something ko seni nkonye ndigenjera nkamote ya bono tinko sora siasa ya ino tianda atika tinjiri wakera mo deputy governor lakini manyata achandegete ni manyete abante bachandegete bobe chi contractor bakorete gasi abana wa minto mu akarore chi contractor chikore mebira gita chiko chane bira gita ebinyoro byeito direnga kiri yongwae governor ko bangaina report ya sogete ga ko auditor general Nairobi ya chi contractor chiakanu era bwangire uchiri ko ngaina linga chipale chinganchi alengo obokora ikagera ako batebyo nyo gutete ngwakane nga 30% omuntu uri korosie profit ya million yemo kwabekire chibese chiae kwangire ko mwakana for 1 year profit ya korosie million yemo chironi asabire chi interest ya ikire 1800 ikona faida atikirtika 200,000 ayoko masaba 30% okoma sabona 300,000 egere umwakane atakane tikwacha na makondo kwa bwata likondo kwate abantu abana abayibi no moyibi because omoyibi no liyo kunya kustuka nkikunya gutamira umurenga aliyogo governor ayibona kere kwa bere governor ayino mugaka ogo handle abantu na maskani chi contract echi kaki bakane abande bengentire abande bachandikire naro choyo omo yani ururu bakachinyo enyumba ya yasameta ko sergu na mukaye kurunyumba na abana okobe bengi yakire gusaba chibesa asabetere eroni akaja korosie para tika kotenga abana abantu bongwaye no ena aba kubona gwachakire ko babu bekubwana onye ngwayo yo kwari kora umu mwiso nda atebete kere constituency gutwara contract eyemo bono tikandu example kiabo girango contract eyemo etikuri mo bugirango chipara chire bugirango chie county echire 33 about 33 echie county echire almost 30 was 33 there about ndi ohucha kukura chipara echio na contract yemo na acha ne kiragita ekemo na acha ne biragita 10 na gusie biragita biro na biyonse pie county engima na acha ne biragita iri ndi yakucha kukura aocho kana muino na hende egento kiagaragari chikeri digaetigwa eri tobugata bone ga igoro ye county na eringa omuntu onse achanyore chibesa chiru Nairobi chicho omuntu onse omwana biashara onse oli okorema para na eranyore faida chibesa chisakirete gusi chibebuya bona ayo tutaite bantu busi banyore besa chi contract chionse chia kusunga yuta ere chirigie biashara omabei gokogende bagoteba ebatari chi contract chia omabei gokogenda Nyamira ebagotebe bataito omuntu ore within Nyamira okogenda Kericho ebataito omuntu Kericho ngayuta ita abantu banyore chibesa korua contract ekera achire gasi akorika foreman korunka orika bakorie gasi abuni 10 okoya aba chi contractor bagusi no ba chi abantu chi contractor 30 bakore gasi ba compete genuinely kero omuntu arika abantu 15 chibesa chichi aruna Nairobi chiarikira abantu 450 economy ya imokire chibesa chitu cha imokire abantu banyolire chifees abantu banyolire bagachire chinyomba abantu bagweniriye abarwaire lakini bono tebenga nje nkorete contract yemo kire sub county ose kire constituency yani bono nkieke oyomo no yoyomo n'abantu bago kwarusiriga Nairobi ondete yo bamanyete ondete yo maire contract oyu kwarusiriga abantu ga Nairobi abande mbali ba Kenya kwa baretire bachire n'abantu babo muntu ago chikinyiro kiane achari ka abantu batano gose 10 kodiwe kinyiro kiane pengina akwenda arusi kurusi ke ataba manyiti amago chacha akikore mepale iyo ngaki wakonyire kinyiro wamanyire kuhanga kwa kana spending bill bese chino utakana turi kwaegwa chibese chio ne chie serikali utakana echigotebe chine chia pending bill echine chia magendero echi chia pending bill onya turi kuchiakana nchiri go chasa magendero echikuira na Nairobi bono ndamwa mkie yora atware na mwanya bantu orate tote tianga kanaba chibesa isakilete na igu gavana ga otenga biasara twasie kire biasara town y'abantu bakoliro boyibi bakolire biasara gavana bosongo besa nchiyo bone ke chibesa abantu basie kire biasara county kyota ete ko gavana echira abantu nkolera bale abangire bakolera bakoga kire simikira lituko
kaba mwanya bantu tiga gutwara enkore enkongu tiga gutwara enkore embe tiga gutwara obwanchani abana bari bagusina abamino omuntu oyo gwakane contract okorete contract ya milioni 2 tafadhali oyino mogusio mino chibese chinchiri chiago otamwakane tie chikoira na Nairobi nchiri ko chikokora kende echikoira na liche iranire bono nkikwanyora omuntu one chironi yimogetie haki mwakana akanere fees muigorere chi contract echi kero omuntu akore onde bwensi yo apply oko win anyore chi contract chiri bosonga ne chinyige chiri ka abana baito usiet imoke iguru tige bintebi tige kunye koigubo na kero omuntu kwanya ko maseteri kwanya kuomana anosi azogo chino kuomana otebanga nyarebe nkondu wani onte yo kuruwani mulengali yo kumunyoka kurwa aba MC bachakire ko boli gori budget okabangaina ngakire ward nkobe ko 39 million moisonde kwa bakirite sime kwa batebya kwa rusiri 39 kwa rusiri 12 bono ogochikwa bekera 27 million na 27 million yechyo kwa muire nga enusi yechibese ekyo okogora amabuli yali kire arati asebese ekyo okugura maru echinde ngogora amabati chikwagajira abantu ndi chibese chichiparanga ichire chibese chibinte ibine ngaichire chibese chie ebirasi isidi ngaichire none ebirasi ebya isidi ebikie kera kwata nga kirasi gite kire koera ne million ya yemo kwate kwa rusiri kwate breke kere na 600 okorasi misa kere komanyite kabisa koera na 600 omako liyo monto bali bankali obaye mako matengo ibire chibesa komanyite naye kwa rusiri echichine 400 bono havana nsetiri ko genda iko haki mano minto rero ngo kwebereri haki county yembo bere ikaranza n'abantu bakoerese mbobole muisondo kwa rute Nairobi wasalirie county ye my friend ondete yobwata besa basongo no yana bamura bakomirete ba boda basokete bakumana ondete yobwata besa kwa baire chikadi abamo ngambaka ne tax abane mbakana ko chandole county ngo itora abantu bengentire tware nkoro ya mwanya bantu chinguru ekitubwate chikuchichera rero nincho usoro mbwate chinguru rero kurubungega anke tinko chekutora nguru lazima menya nabantu bya kera ngo chako ikaranza isikalia na ikaranza nabantu na anywe chae ntabwati bwoba bono gaki kwara sti minister chiago okubagosa kwara sti chief officer chiago okubagosa kwara si abakoriye gazi bago mbali motivated bali ba korekebisha asini kuwa bake iboko kuwa baita bono bakagwakira bakabantu bacholira ba MCA hakisika ba MCA omwe MCA ni gacholire buna nchencholire buna ayo cholire kero umuntu akore gazi yae bono kwara abanjali mbarora okogeno mukutano a national event Mashujaa Day asota kire ko besuja muno mugaka ochoso be speech atayya abanjali yento kete ninche nkore se inoga yento kete ninche nkore gose kete na akolire okobo mu MC obonchali oyo bogia kumu mwishimwa Ismail akoboretie igore budget ya 39 million na 27 ngakiaru space chiabone ogacha nabamura 500 nichibese chiabana inchi oruse chibese ko abamura 500 ukabatumbeke wanja liliate naiga akacha akuramo mu MC ngatakwana yani mugata akobanga ngo mu MC nganeke babo mu MC abantu bajolire kabiri ngo ineke bago yani akobeke bago okoba kubuliria maswali ogacha bugirango okando keke bago liwataka kurusia machine wachire boss mairura yali bali okaroka boss mairura ke bago wachire bogia kumu kwarokire Ismail ke bago wachire bokimonge kwarokire Amos yonderie ke bago bona kwarokire onyonke ke bago momuima kwarokire donya tote ke bago ayebono kiro murandi to rande rinde toruke naine ndaro de yabagusi ikaro korro muntu nane kenyoro gali okunya kuruka abanda ngaino morogi muntu inero karo morogi. I'm telling you ebinte bikunya koruga ngakubugulia bamura bawugerera bagambi kwamago kwana Mashujaa Day yokumana muntu kumana no mu MCA the entire period no kumana igoro stadium no kumana kingo kora bona kodi ko hebereli na maskani governor your excellency teneni gusi ni maita ankyo nguchiole na ndikuumana ngosoro nkonduani yali nje ndikero ge kyo kiago nje nimbwate kero kukianega
njino mugusinkurwanirira no mugusintegerere nakabakwaneire igoro ya matiangi muchiete gontegerera mukacha kondama mugakang'anaki ngabatebi ng'a serikali ndoche kwenda guchiga nyasaye nang'ete kego gikurigiriri ria rero mbatebi ekegwa mbwata bono iga omugavana oyo Simba Arati oirire Kisii county rocheimi oyeirire nane ntegerere bari mugochi kondama mundame lakini moche munginyure emetie nyebere naenda abande moche munginyure nakwanete gente kimiti nyene ngateba ba MCA mbache bandigie bakandama mwarora bandigie tikonte inga gakitokonya ngatebia abanyagitari bakandama mabono tenena kana ebinto bigenderete Kisii kubichioro boke bago okaita no soro nchikiagara njema ile njema go nkuna njito kongichira mchire yura njire yogocha ukunya kokosa abantu abakaba ntaba sinini lakini otakwaneti mungino ndoche nkali murandia nochongichire nochonde inga kakitokonye nochonde bono nkiyo chachiri chikanisa itax 31st yabantu nkesha bari chikurusedi isiko chikambi nkiyo wakaneria abarandi chibesa nkiyekyo goko boli ku ngango zoro batayire chikontra nchitire contract na kwandira seri etv ga cheti ngokora gazi ya county p no ngabosa no nte inga nchuga okacheke tuchibesa ncheti target nane kwa pra kendalia no nenga kiyo ngwae nje my friend ni maito karakari bwa ni maina kinkomenya miake yonzi bina akina ngababo na abere ko kaitine county yare konkini lakini abantu mbale bategemete county eyo basike tafadhali bamra boda kwa babekere bago na biko sanga biko collect revenue tari bantu ba county naro jenka ari buone igoro hao jaba muragite bago je nga baseri bago tenenia bamura baba de wakanire revenue akana chibese chi wakana kwanya ole chikogenda egento gete kirikiri osensako nkeri kogenda ase na county government baire bakachikadi koko scan chikirikire Kisii county border sako society chibese chinga ichigochi oko bali bande bako bolinga ya tutakire chibese chi county chiro si binte binabi kwatomera abamura obabwatwa kwabekira abamura bande kwabekira ka station geto kanga munaka aka police ga border kebi bago bako bwara chipikipiki chi abasaya basinini bawo yiri chironi kwa bwata chipikipiki chi kwatoma abamura bako ngoyo ngompingarenge bamaure pikipiki mumuro utikara ka wakanero ni pikipiki eta iyo chi family renga goitire ire ngota ite chikwe omako bamwanya bantu ire ngota ite chiumie omako bomurai abasaya uba chandikira abande batamiru n'abakungu inkie kibono bono nkoro kie yibono mwanya bantu tane ko bayigo tata mugusita ligo mwanya bantu ligo tata ororoba I mean ntu usiba ntu bali bana bako my friend unta yule mwana ugo ekere kwa iruli bagali yuko cover muna njenko cover ne bugirango bantu bali bana bane abani mwanya bantu consult yabagambi bande kyako bakemanyi gento nke umaite kwanza ai nayo asabara ibonza na konyora ai nayo tumaite kinde tumaite na kie county ire yani gento nke umanyite p none budget yutumaite kire yani gento nke umaite consult it doesn't you don't lose anything by consulting. I consult nchentiete zikuru ndo muwakiri ngo consulting airende turiko consult komanya na kiyo chiete zikuru angana I mean really tafadhali aki abagusito sabere county yaito bana baminto ba abarandi ikaransanse abasasiro ga ki Bishop Mairura ga ki konya chikanisa Bishop Mairura na akosoroire tafadhali ga ki aba bishop bonse bali manyete Pastor Muruwabe abarandi bonsi Pastor Matara musani ono murandi omukongo kabisa ga ki tafadhali ga ki abarandi bonsi bakisi abarisia ga ki konya bosongo ga ki ligi governor ntu otosinyire osinyira ababunge osinyira aba MCA osinyira osinyira abananchi osinyira aba korie biashara osinyira chi contractor osinyira abalimu aki bishop na agosoroire Bishop Mairura kwabelire mono naye kwabelire mone county mwako mungaini aki na agosoroire pastors bonsi pi baito echi district yaito cha SDA bonsi pi
inchuamo gakiri governor mumukwanire county ya itonko yere besa chionsi echeiranete etwarege number 47 out of 47 okobara taito gotegerera haki murigie gento kene kegyo gokorwa gento nkeyo kegyo gokorwa kisi enyagitari ya ito ya KTRH ekwete gento nkeyo kere KTRH yari alafu bono bachakire goita chinyagitari chia private nabali kera marube nga mbakanu na NHIF komanyete nyagitari ya KTRH ekwete gento nkeyo kera aringa na mario ebinte imukunya koranga akogenda obuto omuntu nga araire no bokora inje maeta arati kamera kera yerorire enjira kurigi gari ekore kweri egere murigeri mukagene kene muntu mungwano uri omugavana mwachorete kigene muikaranse nere uribona arengeretie gento giyo kekemo goita kero muntu akwe kero muntu ataite gutigara ense yera buyeka ne chibesa utianira abantu abange sana era buyeka aroje ngaka ita aja komenye buguma bwensi era buyeka lioka baga tumbekeraza bono nkiya guchi gotongera mu murondo umusumari Douglas yarege nkiya kumokorrete nkiya akoboria amosi onderi mu MC yo chorire kabere mu muromo ng'ainyo chite school ngako mubekera abamuranga mbaye eta gosi nane ngirorere abarande baito abasasiroti Father Mandela timaringa ikuagenda abasasiroti baito bonsi tafadhali mosoke mumanyenga bosungu yaito yachire roche kisi yachire roche abarandi baito ba SD baito chi district chionse nane na irore tokonye terina kisi gali kwana ngamangana mboba na inche na abatebiri nturi kuchigwanja kosoria iyo kurwa nsemo yane ama nabara ibande baru serikali nturi kuchigwanja kosoria iyo tuagambire tuachakire kobeka emikakati kuhakikisha nga county ya ito ya Rural Stisese mbobere tuagambire na Kindiki tukanyete president yeche na tomotebie ikiagire binte bisaregete tutakwaneti bantu ngumia bale emikutane konya gokorwe stadium ne yo kobeka abasae kuimukie mejiyo talikende konya gutianira barayi bande ne mejiyo na makombe ogocha matanga ne mete ya makombe gusise itokana abantu gocha matanga ne mete ya makombe ne chikanisa abamura muiboire kerase binyoro kana ebinkora tatorebisi ebibe muntu akurwa sarure utamumanyite kinyoro ochire ne mete ya makombe ne mujiyo ngagava ngo charega undega uchikobori kende ngwakware konga abantu bakuiboko bakandi gwe baseriwe egere sanity ebe lakini egente kenene mono abagaka baito abagaka bali abakoro ba matundura abagaka bali ba gutenerera elders kuruchi nkongo chetu cyose cyagusi abantu bonse bagambire akitokone omwana ino kurubo basi abagaka kurubo basi uri mwana ino gaki onya ntuma ito kumukwanira kegusi kende ne chinyombe chichinde kiagata tari gutaka korora muntu kuru kumugetutu tari gutaka korora muntu kuru kumugirango tari gutaka korora muntu kuru kumunyari bali tari gutaka korora munjari tari gutaka pi ana babumsi yaba butire gasi county chi committee biyonsi niga akoligie nchirako akobitukuta guchia saroje okaba tari gutaka naroje na no mu MC yoyo mukuru basi nereka complain lakini hake babasi bamento kana mwikaranza no mugavana osalirie county nini mura na makonya na mukwanira uge ngao gaki mura mwerese understand